Le tuchun ah hin chim ka duhmi cu pennak pahnih chungah Abraham nunnak Pennak pahnih chungah Abraham nunnak ti hi kan chim lai i cucun thazaang lak rak i zuam ṭi hna usih ti ka sawm kan duhmi hna si. Genesis dal 12 caang khat in caang 20 tiang kha a si i van rel awk ahcun a sau caah ka lak lai. A laklak tete khin ka rel lai i chim tik tu ah kan chim chih te lai. Genesis dal 12 caang khat in ka thawk lai. Bawipa nih Abram cu a thawh i, Na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Kanaan ram an phak tikah Abram cu ram chungah cun aa chawk i Shekhem khua ah an hmunthiang Moreh thingzarh an timi kha a va phan. Bawipa cu Abraham sinah khan a lang i, Hi ram hi na tefa ka pek hna laimi ram cu a si, a ti. Cuka ah cun amah sin i a rung langmi Bawipa caah khan Abraham nih biakṭheng pakhat a ser. Cu hnuah cun thlanglei ah khan a vun i thawn chin i Bethel khua nichuahlei i a ummi tlangram ah khan umhmun a khuar. Cuka ah cun biakṭheng zong kha a ser i Bawipa kha a biak. Cang hranak. Sihmanhsehlaw cuka ram ah cun rawl a um lo i mangṭam cu a fah ngaingai caah Abram cu Izipt ram i caan tlawmpal vung um ta awkah khan thlanglei ah khan a panh chin lengmang. Izipt ram chung a luh laite ah khan a nupi Sarai cu Sarah ti a si hlan simi hi Sarai, Abraham zong hi Abram ti a si lio kha a si. A nupi Sarai cu a thawh i nang cu midawh na si. Izipt mi nih an in hmuh tikah Abram nupi a si an in ti lai i nangmah duh ah keimah kha an ka thah lai. Cucaah ka far, a far ka si tiah na ti hna lai i nangmah thawngin an ka nunh lai. A far ka si na ti hna lai, cuticun kei zong ka luat lai ti kha a si. Cathiang a theitu ngaitu vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Abraham hi Abraham hi Kanaan ram zong ah a um. Kanaan ram zong a phan. Mah cucun Izipt ram zong a phan i Kanaan ram zong ah a um, Izipt ram zong ah a um. Kanaan ram pennak, Izipt ram pennak ti ko usih fawinak cun. Le cu pennak cu ram pahnih ahcun a um balmi khua a sa bal vevemi Abraham a si. Scholar Bible thiamsang hna nih an hei pehtonh chin lengmangmi cu thawngṭha chim thiam hna nih an hei pehtonh chin lengmangmi cu hi Kanaan ram timi nih hin Pathian pennak hi a chim duh i Izipt ram timi nih hin Satan pennak hi a chim duh ee ti khi si. Cucaah Abraham cu Pathian pennak chung zongah a um bal i Satan pennak chung zongah a um balmi pa a si. Pennak pahnih chungah khua a sa ve i pennak pahnih chungah nunnak caan a hmang balmi pa a si. Le cucaah cun tuchun caan ah chim kan duhmi cu Abraham hi Kanaan ram, Izipt ram, Pathian pennak, Satan pennak, pennak pahnih chungah a um bal vevemi a si caah Pathian pennak chung i a um lio ah zeitindah a nun? Zeidah a nunnak ah cawn awk a um? Satan pennak chung i a vung tlak tikah zeitindah a nun? Zeidah a nunnak chung cawn awk a um i i ralrin awk a um? Ti kha tuchun caan ah hin langhter ka duhmi a si. Genesis dal hei khatnak kan zoh tikah Terah nih a fapa Abraham Abraham pa cu Terah a si cu mu. Terah nih a fapa Abraham le Abraham a nupi Sarah cun a tupa Lot kha Kanaan ram lei kalpi awk ah Ur khua in a chuahpi hna ti si. An khua cu Ur khua cu va si kaw. Terah nih Abraham, Sarah a tupa Lot kha Kanaan ram ah kan kal lai tiah Ur khua an umnak khan a thawhpi hna, a kalpi hna an ti. An kal i Haran an phan. Mah cu Haran ah cun caan zeimawzat chung khua an sa. Laiholh cun umhmun an khuar. An um. Mah cu Haran i an um lio ah cun an pa Terah nih a thihtak hna. Haran an um lio ah Terah a thi. Genesis dal 12 a hong phan i cu Genesis dal 12 ahcun zeidah a um kan hmuh ti si ahcun Terah a thi cang. Abraham, Sarah, Lot an tang. Cu Haran i an um lio ahcun Abraham kha Bawipa nih a chawnh. Bawipa nih a chawnh. Abraham, atu kan van relmi kha si. Na umnak hmun chuahtak law kan hmuhsak laimi ram ah kal. Cuka ah cun tefa tampi kan pek lai. Miphun nganpi ah an cang lai. Bawipa bia bang in Abraham cu ai thawh i Bawipa nih a hmuhsak kan hmuhsak laimi a ti. Kanaan ram asinain Kanaan ram ah kal tiah fianghlang tein a min tein a chim rih lo hi lio ah hin. Kan hmuhsak laimi ram ah a ti. A hnu deuh ah ka fianter ṭhan te lai. Sihmanhsehlaw Kanaan ram an van phak tikah khan Kanaan ram ah cun khua an sa, an ṭhu an dir i Kanaan ram an phak an um lio cuahmah ah mangṭam a tlung. Mangṭam a tlung i Abraham cu Izipt ram ah a zam diam, a rol. Cucu a tuanbia tuchun i chim ka duhmi a tuanbia a tlangpi umtuning a si. Pathian nih Abraham kha Haran i an um lio ah kan hmuhsak laimi ram ah kal ti ene a ti i ai thawh i a kal. Kanaan ram a phan. Kanaan ram ah caan zeimawzat an um. Cu hnu ah cun mangṭam a tlung, Izipt ram ah a zaam. Izipt ram ah a um. Cu Izipt ram caan zeimawzat a um hnu ah Kanaan ram ah a kir ṭhan. Cu nunnak lamthluan chungah zei thil dah a cang, zeidah kan i cawn awk a um ti kha tuchun caan ah hin langhter ka duhmi a si. Pakhatnak ah Pakhatnak ah kan ruah dingmi cu Pathian nih Abraham a auh ri in, a chawnh ri in Kanaan ram a phak tiang Abraham nunnak. Haran an um lio ah a auh a chawnh ka ti kha. Bawipa nih a auh a chawnh kan hmuhsak laimi ram ah kal a ti. Mah kha Bawipa nih a chawnh ri in Kanaan ram a phak tiang Abraham nunnak kong kha pakhatnak ah kan chim lai. Biadang in kan chim si ahcun Abraham Pathian pennak chung i a um lio i a nunnak cawn awk khakha pakhatnak ah langhter kan duhmi a si. Bawipa Pathian nih Abraham a auh lio ah khan a chawnh lio ah khan thil biapi ngaimi pathum bia a kamhmi a um. Pathian nih Abraham kha zeidah bia a kamh? Pakhatnak ah tefa tampi kan pek lai. Miphun nganpi ah an cang lai. Pakhatnak. Pahnihnak, thluachuah kan pek lai i na min kan thanter lai. A nuamh lai ning. Minthan cu nan duh tuk kan duh tuk cio mi si caah. Online min ta online min te mi van tuan zong khi nuam thulh ve ko la ti u. Minthan cu nuam tuk lai cu. Ka min tham bal lo caah hin a nuam le nuam lo ka va hngal lo le si. Na min kan thanter lai. Pathumnak, Kanaan ram hi nangmah le na tefa kan pek hna lai. Australia ram hi nangmah kan pek lai ti khi Bawipa nih van ti khi hei tong law a nuamh lai ning. Australia ram pumpi chim lo part hi nangmah kan pek lai ti khi siseh law a nuamh lai ning. Cu thil biapi pathum bak cu Pathian nih Abraham bia a kamhmi a si. Auh lio ah khan kha cu cang kal kan hmuhsak laimi ram ah kal a ti biakam pathum. Mah cu Pathian nih Abraham bia a kamhmi cu minung leikam sining in Abraham dirhmun i hei cuan hei ruah tikah hin zumh awk zongah a har i cohlan awk zongah a har i zulh awk zongah a har bakmi an si. A si kho lo, na biakam hi a si kho lo. Va ti awk te khi a si. Zei ruangah pakhatnak Abraham a pa Terah cu Yahweh Pathian a zum lomi a si. Pathian zum lo. Siasal a biami pa a si. Number Bible ka ṭial chih ko khi. Cu siasal a biami Yahweh Pathian, Jehovah Pathian a nungmi Pathian a zum lomi pa chung in a chuakmi Abraham. Pathian a zum lomi pa ṭhithruainak tang in a ṭhanglianmi pa Abraham nih Cu dirhmun in Pathian bia hei ngeih le hei zumh le hei zulh le hei cohlan cu a fawi bak lomi dawh si cu. A pa kut tang i a rak ṭhan lio ah hin a pa nih zei kong dah a rak cawnpiak kan hngal kho lo te. A nungmi Pathian, Yahweh Pathian he nai bochan zungzal lai, na zumh zungzal lai, zeitik hmanh ah na hlaw lai lo, na nun ah nai seh chih peng lai ti hna hi a rak cawnpiak bal lai lo cu. Zeicahtiah cu a zum lomi cu pei si cu. Cu bantuk kong cawnpiak bal lomi pa Abraham nih kan hmuhsak laimi ram ah kal tefa tampi kan pek lai na min kan thanter lai cu ram cu kan pek lai ti i bia hei kamhmi hei zumhmi hei cohlan cu a ca har bak a har tuk. Pahnihnak a harnak pahnihnak a nupi Sarah tefa tampi kan pek lai hei ti i a nupi Sarah cu a cing cu fa a ngei kho ti ding si lo cu a nupi a cing cu cu nupi cing a ngeimi pa nih tefa tampi hei ngeih lai ding cu a si kho lo. Zumh awk cohlan awkah a har tuk. Pathumnak, a va kalnak ding a va hmuhsak lai dingmi ram Kanaan ram Bawipa nih a chim cia lo. Kan nih khualtlawn kan i thawh i kan kal tikah hin cu ram kha ram cu hmun ka hmun ah ka kal lai ti kan fiang cia cu. Bawipa nih cun a kalnak ding ram a chim cia lo cu. Kan hmuhsak laimi ram ah kal hnabei hnabang in kal ding a si. Khoika set dah ka fu ka panh lai, zei ram set dah ka va phak lai, zei hmun set dah ka va phak lai ti kha hngal lo. Hnabei in ruahnak in kal ding a si. Cu vialte thil a hong um bu i Bawipa nih a chawnhmi aw hei cohlan i hei zumh i hei i thawh top hei kal top ko cu Abraham ca a fawi bak lo. Fawi bak lo. Minung lei kap nunnak ah cun a fawi bak lomi a si. Asinain khuaruahhar taktak a si. Cu vialte a fiang lomi zumlotu pa ṭhithruainak tangin a ṭhang ko. Cun a nupi zong a cing ko. Cun a kalnak ding zong chimh cia a si lo nain kha vialte a fiang lomi kha Abraham nih pakhat hmanh ai donhter lo. Khuaruahhar a si ve nak cu. Ai donhter lo. Khakha biapi ah a chia lo. Zeidah Abraham Abraham nih biapi ah a chiah ti si ahcun a chawntu Pathian kha zumh ko. A nawl ngaih ko. A hnu in zulh ko. Khakha Abraham nih biapi bak in a chiahmi cu si ko. Cucaah cun ka. Ka pa zum lo tu si, ai donhter lo, ka nupi a cing, ai donhter lo. Ka kalnak ding ram zong a ka chimh ṭung lo, ai donhter lo. Bawipa, na ka chawnh, kai lawm. Rian na ka fial, kai lawm. Na ti bang in nangmah cu kan zumh. Na ti bang in na ka chimmi ka cohlan. Na hnu kan zulh lai. Na ka chimhmi lam ka zawh lai. Abraham nih ṭha tein a leh. Cucaah cun a fiang lo tukmi sining chungpi i a kal ding a si ko bu zongah Abraham cu Bawipa zumhnak, Bawipa nawlngaihnak, Bawipa bochannak te he a kalmi pa a si. Cucaah cun Abraham nunnak kan zoh tikah Pathian nih a chawnh ri in Kanaan ram tiang a phak a phak tiang Abraham nunnak kan zoh tikah cawn awk a biapi tukmi pathum a um. Cucu hihi a si. Nawlngaih nun. Zumh ngam nun. Ruahchannak nun. Ka nolh ta lai. Abraham hmailei sining kong a kalnak ding kong pakhat hmanh a fiang lo. Na umnak kha chuahtak, kaltak a ti i a ti bantuk tein Bawipa nawl a ngaih bak, a chuahtak bak. Tefa tampi kan pek lai a ti a nupi a cing. Asinain Bawipa nih tefa tampi kan pek lai a timi a si caah a nupi a cing ti a hngal ko nain a zumh. A mak tuk cu. A zumh. A kalnak ding a thei cia lo, kan hmuhsak laimi ram ah kal a ti i hnabei in a kal ding a si nain Bawipa nih lamping ah a ka hruai hrimhrim lai lo. Lam dik lam hmaan ah a ka hruai hrimhrim lai i a ka phakter duhmi ram le hmun hi ka phan hrimhrim lai timi a nungmi ruahchannak a nei. Khuaruahhar tuk a si Abraham cu. Cucaah hi pathum hi nang le kei zong nih Pathian he kan i pehtlaihnak ah biapi tein kan ruah ding a si. Kanaan ram a phan, zeidah a tuah rih ti si ahcun Sekem a phan. Sekem a phanh tikah zeidah a tuah? Bawipa caah biakṭheng a ser. Thlanglei a vai thawn Bethel a phan, zeidah a tuah rih? Bawipa caah biakṭheng a ser ṭhan. Biakṭheng a ser. Biakṭheng nih a langhter duhmi cu Pathian le Abraham hi zeitik hmanh an i ṭhen lo ti ka dawh si cu. Biakṭheng nih a langhtermi cu Abraham nih a phaknak paoh ah Pathian a biak, a thangṭhat i Bawipa sinah thla a cam zungzal ti dawh a si cu. A kalnak paoh ah hin biakṭheng a ser khawh. A phaknak paoh ah Bawipa a biak, a phaknak paoh in Bawipa a thangṭhat i a phaknak hmun paoh kha Bawipa he i pehtlaihnak ding ca i thlacamnak hmun ah a ser dih. A sunglawi taktak, a biapi tuk. Zeitik hmanh ah Bawipa he na ṭhen bal lo. Pathian pennak chung i a um lio ahcun zeitik hmanh ah Pathian he an i ṭhen bal lo. Biakṭheng a ser khawh zungzal. A pahnihnak, Egypt ram Abraham nunnak, Satan pen nun, Satan pennak chung i nunnak. Pahnihnak ah kha zeidah a cang? Atu nai ka langhtermi kha Pathian pennak chung Abraham nunnak a si. Atu ka langhter dingmi hi Satan pennak chung i Abraham nunnak a si. Zeitluk in dah ai dan zoh hmanh u. Kanaan ram an um hnu ah mangṭam a tlung i lophir Egypt ram ah an zam diam ko. An rol. Egypt ram an va phak tikah khan zeitindah Abraham nih a nupi a ti? Number pakhatnak ah Satan pennak chung i a van luh bak khan aw A van luh bak khan zeidah a um ti cun lih bia in a nun ven a timh cu. Lih biachim ai thawk colh ko. Lih bia in a nun cawm a timh. Lih bia in a nun ven a timh. Lih bia in himnak lak ai tim. Lih le hrokhrol in cawm ai tim te ko sih chanthar holh cun. Lih le hrokhrol in cawm ai tim. Egypt ram an luh lai te ah a nupi Sarah kha a thawh le kan nu nang cu ai dawh tukmi ni si le a mikip nih hin an in uar la ti cu a fiang ko ti si caah a biachim um ti ning ah hin maw a mikip nih an in uar lai ti cu a fiang ko atu kan luh lai kan kal lai ding Egypt ram pa pawl zong nih hin an in uar ngai la le cu tikah cun ṭhit an in duh la lak an in duh la le kha tikah khan na pasal ka si hi an ka theih ahcun nangmah ṭhit khawhnak ding a si paoh ahcun a keimah thah hi cu zeihmanh an rel lai lo cu. Cucaah an ka nawn hrulh lai. Cucaah kan va phak tikah hihi ka pasal a si ti ci cet lai ci. Ka ṭa a si, a far ka si na ti lai cu. Biahmaan na si lih, lih. Kam khat lei te khin cun genealogy an ti i an i thawhkehnak hei zawt lengmang khin cun a far a sinak zawn te zong ha rak um ve ko um cu. Asinain positive bia in a chuakmi a si lo ti si hihi. Positive thinlung a chuakmi si lo. Satan rianṭuannak lih bia. Lih chim bak in a nun a hmaisatter ko cang. Lih ai hruaiter, lih ai ukter. Abraham nunnak kan zoh tikah Pathian pennak chung i a um lio ahcun a nunnak dihlak kha Pathian a ukter. Lam a kal tik, khual a tlawn tik, thil a tuah tikah hin Pathian a hmaisatter peng. Pathian ai hruaiter peng. Pathian ai venter. Pathian i bochannak in luat ai tim zungzal. Pathian number pakhatnak a chiah. Pathian pennak chung um lio ahcun sihmanhsehlaw Satan pennak chung i a vung luh tikah cun zeiindah a nun ai thok lih le hrokhrol biachim bakin ai thok cang ai thok cang. Lih in a nun ven a tim, lih in a nun hruai a tim, lih in a nun ukter a tim. Lih biachim in luat ai tim. Ai dang ko lo maw? Nu le pa u le nau hna. Cucu Pathian pennak i na um lio le Satan pennak na um lio sining dawh si ve ko cu. Abraham in tahchunhnak kan lakmi dawh si le si aw. Abraham rumro khi man na mitthlam a hei cuanter in a cu bar Abraham cu hei ti phunphai rumro khin ti lai u ci. Keimah te i ti. Aw Abraham pei chanthar Abraham pei ki si hi. Khati khan dawh thawngṭha kan ngeih lai kan chim lai cu mu. Nu pawl zong Abraham i sitir viar u. Pathian pennak chung i na um lio ah na nun ai dawh tuk ko mi kha Satan nih a van in deh luklak a van in hlen luklak i a pennak chung a van in khumh tik ahcun na mit nang a rangmi fiang ririai te a ummi zong kha sen tirter tein an um cu. Pheiphah tein biaphei tein bia a chim peng ko mi zong biatung rumro in bia nan chim kan chim cu. Lih biachim zong hi kan ṭih hrimhrim lo, kan ṭih hrimhrim lo. Lih biacawn hrokhrol bianawn nok kan ṭih bak lo cu. Lihchim nih a kan thawt tuk mi hi Laimi kan ṭhancho khawh lonak dawh a si cu. Lihchim nih a kan thawt tuk. Lihchim kan zei a poi lo. Lihchim ah kan thin a phang lo. Lihchim ah kan i phuhrung lo. Kan hmai a hngal. Cu lihchim cu mi zei pennak chung i a ummi nunzia dah a si? Satan pennak chung i a ummi hna nunzia theitlai pei si ko cu. Pahnihnak. Satan pennak chung i a um hnuah Abraham nih zeidah a tuah pahnihnak a nun ai palhmi mi kut in rul tlaih ai tim. Kan Lai holh umtuning ah mi kut in rul tlaih ai tim. Fianter lai. Egypt ram i an va luh tikah khan harnak ka tong lai ti a phang tuk i a nupi kha a far ka si na ti lai. Ziah cucu cutluk i a phan ko ah amah Abraham amah nih khan kei cu hi Sarah pasal ka si lo hi a ṭa dawh ka si ko hi tiah amah tein a ti ko lo. A nupi cu heh chet te cun a va tuk le a va sawh le nangmah nih na ti lo na ti lo na chim lo ti rumro cun ha a va ti. Khakha mi kut in rul tlaih i timh si cu. Mi taw va sawh dedep va sawh dedep i minthannak le thangṭhatnak le mithmai thar conak van um paoh si le heh chet ti mah tu hmai ah va tlik khoi. Rianṭuannak um paoh i nang nang hei ti i minthannak van um paoh i hoi chawh kan lengmang i tlik i tim a rannak khawh chung i rang i mu. Khakha mi kut in rul tlaih i tim si. Cucu Satan pennak chung a ummi nunzia a si. Mah minthan duhnak caah mi thangchiat. Mah pawkhim duhnak ca i mi rawlṭam in ummi zong zei i rel lo. Mah nun lam tluannak ding ca i mi kehleng phelh zong zei i va rel set lo. Mi lawngte hman va duh hman va duh i a ti ṭhatṭhatnak van ei caan a hong phak tik i a ti ṭumro a cu a ruh rumro mi hoih fawn. Khakha cu nun cu hi ah hin kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak ah Satan pennak Egypt ram i Abraham a phak hnu ah voikhat te hmanh biakṭheng a ser bak lo. Voikhat te hmanh biakṭheng a ser lo. Biakṭheng a ser lo timi cu Pathian he an i pehtlaihnak a cat. Pathian a bia kho ti lo. Pathian a thangṭhat kho ti lo. Pathian sunparnak a pe kho ti lo. Pathian sinah thla a cam kho ti lo. Satan pennak um bu i Pathian thangṭhat cu a fawi ve lo cu mu. Fawi lo cu. Zeitik lawng ah dah biakṭheng a ser khawh ti si ahcun Egypt ram in a chuah i Kanaan ram a va kir ṭhan hnu lawnglawng ah biakṭheng a ser khawh ṭhan. A va kir i a kir le cangka Kanaan ram a phak le cangka in biakṭheng a ser khawh ṭhan colh cu. Satan pennak chung i nai hlih phuah khawh hnu lawnglawng ah Pathian he nan i pehtlaihnak ai pehtlai ṭhan lai, fek ṭhan lai. Pennak, Satan pennak chung i kan um bu ahcun kan nunnak cu Satan nih cun uk cang kaw. Kan ruahnak zong cu mikel ruahnak cu si ti hlah kaw. Kan khuaruah ning le kan lungput zong cu ding le ṭha in va kal kho ti hlah kaw. Ngawi viar kaw. Hnawmtam dih cang kaw. Satan zia rumro cun khua kan ruat i Satan thluak rumro cun khua kan tuak i Satan awcawi phun rumro cun bia kan chim i lihchim zong cu kan zei ah a poi ti lo. Pathian he kan i pehtlaihnak a cat bak. Cucaah biakṭheng a ser khawh kan ser khawh tawn lonak hi a si. Cucaah cun dawtmi nulepa u le nau vialte hna tuchun ah cute cu chimh kan duhmi hna si ko. Aho pennak chungah dah na um? Zei pennak chungah dah na um? Pennak pahnih chungah ummi kan si ko. Pennak pahnih chung te lawng ah ummi kan si ko. Aho pennak deuh ah hin dah na um? Egypt ram i na um a si ahcun, Satan pen i nak ram i na um a si ahcun, na nun hi duh a nung lo ngai lai hi. Ka nun hi duh a nung lo ngai lai hi. Dotla a si lai lo hi. Cucaah cun na umnak ram van ruat tuah. Na umnak pennak pi hi van ruat tuah. Abraham zong umnak kai palh ne hi teh. Pennak chung umnak kai palh ne hi teh a ti ruang ah a chuah ṭhan le a hmaanmi pennak chung a va kir ṭhan ka si cu. Tlau hi a poi lo. Nun tlau hi a poi lo. Sihmanhsehlaw nun tlau nakin a poi duh deuhmi cu tlau nakin kir duh ṭhan ti lo kha si deuh. Na tlau kha minung kan si tlau phung a si ko, i palh phung a si ko, sihmanhsehlaw i remh duh ti lo hi dawh a rak poi deuh cu. Ka tlau ti rak i hngalh lo zong hi a poi tuk. Ka tlau ti i hngalh ko hnu zong i kir duh ti lo kha a poi tuk. Tlau phung a si ko, nan tlau cio kan tlau cio ko lai. Sihmanhsehlaw kir caan a za hi aw. Kir caan a za hi. Kir duhnak lungthin nei hna usih. Ka tlau ti zong hi i hngal hna usih law Egypt ram pennak chung i kan um sual a si ahcun chuak hna usih tu ah hin Pathian pennak chungah duhnung tein khua sa hna usih. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.